i ye naani tomboŋ jee. Maadaama i tuubita le, sariyaŋo ye musu naani doroŋ, a sonta i ye wo le ɲini. I be i kono jiibee la, i ye naani tomboŋ, i ye ɲiŋ toolu bula. Wo mu kiitii doo le ti. Kiitii. M baadiŋ, ŋa a je Imaamoo Laŋ Tuure, wo le fanaŋ fintita ka a la niikuyaa niŋ a la balafaa tandi, walla a ye bayiri ke kuwo la miŋ keta musuloolu kuwo ti. Ko m bee ŋa a loŋ ɲaameŋ, waati tambita wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamoo siyaata baake bankoo kaŋ aniŋ social media. Ŋa a je Imam Ba Kawsu Fofana fintita ko, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ate maŋ daŋ ke musoo la, musoo i si a ɲini noo le fo daameŋ diyaata aniŋ fannaa jamaa. Ŋa a je moo jamaa fintita ka niikuyaa niŋ balafaa tandi wo fannaa la, bari m maŋ naa ate la kumakaŋ tandi, n naata miŋ na wo lem Imaamoo Laŋ Tuure ye miŋ fo. Bari janniŋ m be duŋ na wo kumakaŋ kono, Sekkebu Caam, a la last kutuboo, a ye kuma fo jee, meŋ be dendiŋ minnu ka ɲoo la kodoo tiɲaa, walla i ka ɲoo kasaara, i ka a miira i ye a ke kaari la le, aniŋ fannaa jamaa. Sekkebu Caam ye a tandi ko, i maarii ma wise, bayiŋ i ka miŋ na kodoo taa, walla i ka miŋ nakari, i ka a maabaa maarii ye le, aniŋ fannaa jamaa. Wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko kumaa baa be tara jee. Niŋ ŋa fannaa dumandiŋ lamoyi, n si naa tariyaa kono, miŋ keta Imaamoo Laŋ Tuure la kutuboo doo ti, a ye miŋ tandi musuloolu kuwo to. M be Sekkebu Caam lamoyi la tariyaa kono, kayiroo kono, ŋa naa saayiŋ. Ala baraka baake a la lamoyi kuu ɲiimaa la, m bi naa le saayiŋ ate mee la, m baadiŋolu. Taaliboolu ye a fo, lonnaalu ye a fo, kilaariyaa moolu ye a fo. Hujja te i bulu. Ala ko i te i la lanjuroo muta la, i te i la excuse muta la. Wa lahumul la'na, dankoo be i ye. Allahu akbar. Muŋ ne mu dankoo ti? Wo le mu ka i jamfandi Ala la neemoo. Wa lahum su'ud dar. Koridaa jawoo be i bulu yawmal qiyama, miŋ keta dimbaa duŋo ti. Alamaa Ala ye n kiisi a la. Alitolu Ala la joŋolu, ka joŋolu tooɲee, kuu le mu miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata. Ka joŋolu nakari, ka ɲoo la hakoo nakari, ka ɲoo la naafuloo domo bil batil, baataroo kaŋ. Kuu le mu miŋ ye a loŋ ko a janjanta bii, moo doolu maŋ i hakkiloo tu jee. Kilaa fo sallallahu alayhi wa sallam, a ko jamaanoo be naa, jamaanoo be futa la moolu ma, moolu be ke la moolu ti, miŋ ye a loŋ ko miŋ kummaayaata itolu bulu, dankoo ye a soto doroŋ. A beteyaata, a maŋ beteyaa, a daata, fo a maŋ daa, itolu la haaji ti jee. Miŋ kummaayaata, a ye a laa buloo kono, a ye a dundi poosoo kono. Wo jamaanoo le kono, ŋa a miira ali bee si wo seedeyaa. Bari wallahi, i hakkiloo tu wandi hakkoolu to, i hakkiloo tu suuɲaaroo to, i hakkiloo tu tapalee to, a te ke la kenseŋ ti baake. A be seyindi la baake. Wallahi. Ala le ye a fo, a te baayi la. A te baayi la. So niŋ a diyaata bii, tapalee siyandi, suuɲaaroo siyandi, haraamoo siyandi, bari luŋ bi naa, wallahi, walladhi nafsi biyadihi, a be muru la i kaŋ. I be a seyindi la, a te baayi la. I ka moolu je ka tambi wandi naafuloolu la, i ka a miira ko i maŋ lafi a la, i lafita a la le, bari i ka saama le miira. Saama. I ka moolu je i ka tiliŋ i la waafiroo to, i ka i hakkiloo tu, i ye a miira i maŋ lafi feŋ na, i lafita a la le, bari i ka saama le miira, i ka kaburoo le miira. A dibita le. A dibita le. Alitolu Ala la joŋolu, ali ali hakkiloo tu jee. Ɲiŋ duniyaa daaru mamar, koridaa le mu miŋ ye a loŋ ko tambi dinkiraa le mu. N te sabati la jaŋ. Ali ka a moyi luŋ wo luŋ kaari taata, luŋ wo luŋ kaari faamaa taata, luŋ wo luŋ kaari baamaa taata. Luŋ bi naa, i be a fo la Ustaz Seebu taata. Luŋ bi naa, i be a fo la ite taata. A si a fo ko ŋa a kala le. Wallahi, i maŋ a kala. I ye a ke i faŋo le. A be seyi la le. Billahi. Sikka te jee ko a be seyi. I ye a kala le. No. A fo ko ŋa a maabaa i ye yawmal qiyama. I ye wo le ke. Wo le a tinna i ye hakkiloo tu wandi feŋolu to. Jamfaa la. Wandi feŋolu ka a cika. Wandi feŋolu ka a domo. Baataroo kaŋ, buuɲaa te jee. Dooyaa le be jee. Duniyaa jaŋ, laakira. Dooyaa be. Kilaa ko alayhi salatu wassalam, a ye ɲiŋ doo la naafuloo domo baataroo kaŋ, a ye ɲiŋ doo yeloo boŋ, A ye a faa kensenke, a ye a barama kensenke, a bee be seyindi la. Ɲiŋ doo a ye a lipa le, a ye a tamoo faliŋ, a be seyi la le. Saayiŋ a be seyi la ɲaadii, kodi ti jee, dollar ti jee, i be miŋ dii la, pound ti jee, i be miŋ dii la, riyal ti jee, i be miŋ dii la. Kodi ti jee, i be miŋ dii la. Muŋ ne ka dii? Baraajoolu niŋ junuboolu. Baraajoolu, junuboolu. So i be muŋ ne ke la, i be a kili la le, i ye ɲiŋ lipa le nuŋ, tooɲaa ti jee. I ɲaŋ na a joo la le. Janniŋ i ka duŋ dimbaa walla janniŋ i ka duŋ alijana, a ɲaŋ na joo la le. I ye a la kuu kendoolu taa, a la saloo, suŋolu, i ye doo dii a la, hakoo miŋ ye a loŋ ko a ye miŋ taa nuŋ, a kaaɲanta miŋ na, i ye a dii a la. Ɲiŋ doo wo ɲaama, ɲiŋ doo wo ɲaama, ɲiŋ doo wo ɲaama. Fo a la baraajoo bee banta. Bari hakoolu miŋ be a kunna hani saayiŋ a tuta le. Anduŋ fo a se i joo. Silaŋ i ka muŋ ne ke? Ɲinnu la junuboo. Ali ye a loŋ ko moo wo moo ye junuboo soto le. Kodi? Moo wo moo ye junuboo soto. Saayiŋ a la junuboo, a la mistakeolu, i be wo le taa la ka a laa ate kaŋ. Doo fanaŋ ye naa, ite fanaŋ hakoo, i la junuboo doo naata, i ye a laa a kaŋ. Silaŋ feŋ maŋ tu ate bulu, niŋ a maŋ ke junube kenseŋ ti. I ye malaayikoolu yaamari i ye a fayi jahannama kono. Alamaa Ala ye n kiisi a la. N be daŋ na daamiŋ, baawo n maŋ lafi ka ali la waatoo taa. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye moo doo bula dookuwo la. Ali ali hakkiloo tu, alitolu mu meŋ ye a loŋ ko bankoo, wo le ka i bula dookuwo la, bankoo. So doolu ka a miira ko bankoo kay, a taa a diyaata i ye ɲaamiŋ. Wallahi, ali be a seyindi la, mansakundaa dookuulaalu. Niŋ ali ye butu taa, a maŋ ke ali la hakoo ti, a be seyi la. Uqsim billah. Wallahi, miŋ ye a fo nte nte. Miŋ ye a fo, wo le Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ate miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ foɲoo fo, foɲoo kenseŋ, a nene maŋ wo fo doo to. Saatee moolu bee ye karafa miŋ na, ite ka wo domo, i dammaa. Koridaa moolu ye miŋ kafu ɲoo ma puru koridaa la yiriwaa, i dammaa ye a domo. Bankoo la, a la nkeesoo ye karafa miŋ na, i dammaa, ali ka wo talaa. Ali ka yatiimoolu tu jee, ali ka misikinoolu tu jee. Wallahi a be seyi la. N baadiŋ, n bee le wo moyi ɲoo la, wo le keta Seeku Keebu Caamu la last kutuboo ti. Wo kamma la, diyaamoo maŋ jari ka siyaa jee, bari n bee le ye kumakaŋ moyi ɲoo la, Seeku Keebu Caamu ye dandarawoo ke wo fannaa la faŋ faŋ, ka a tandi ko minnu ko maaɲaa siifaa ke, i maŋ a kaamaari la, bari i ka moolu dookundi, i buka i joo, i ka a miira i ye a ke a la le, ka a fo ko ŋa a ke i la ke la le, a ye a tara i maŋ a ke a la, i ye a ke i faŋ na, aniŋ fannaa jamaa, aniŋ minnu ye a loŋ ko mansakundaa dookuulaalu, i ka mansa la kodoo domo, walla i ka bankoo la kodoo domo, aniŋ fannaa jamaa minnu ye a loŋ ko i ka moolu dookundi, aniŋ i ka moolu la naafuloo nakari faniyaa kaŋ. Next minute i ka a fo ŋa a ke a la le, aniŋ fannaa jamaa. A maŋ jari diyaamoo siyaa wo teemanto, bari n bee le wo moyi ɲoo la. Komi n naata miŋ na wo le keta, Imaamoo Lam Tuure, a ye kumakaŋ miŋ fo, n te diyaamoo siyaandi la, n be wo lamoyi la tariyaa kono, kayiroo kono, a naa saayiŋ, Ala baraka la lamoo kuuɲoo la. Hadamadiŋo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko Ala ye i dandi naani maŋ sabari. I ye a bula i la niyo la diyaa noo kaŋ. Ala ye miŋ ke i ye, wo daafeŋo bala a ye i dandi. I ye i balanta ka a bula i la nii diyaa noo kaŋ. Musu naani, Ala ye n dandi jee le to. Niŋ i ye a tara nuŋ misilimeyaa si soondiyandiroo ke moo ye, puru i ye feŋ laa naani jaŋo kaŋ nuŋ, tenduŋ a si kaafiroolu ɲaa ɲini minnu ka naa tuubi. Doolu bi jee minnu moolu be suulariŋ i la tuuboo la baake. Kaatuŋ ko i kooma dibita, i kanda lomu i ti moo jamaa bee kooma. Bari moo wo moo tuubita i niŋ musu nangamu, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la jamaanoo la, a ka i yaamari le i ye i kono jiibee, i ye naani tomboŋ, i ye wo toolu bula. Lonnaalu ye kiitii jamaa taa wo to, wo naanoo fo i ye miŋ foloo ɲini, aniŋ miŋ be wo kaŋ, aniŋ sabanjaŋo miŋ be a kaŋ, aniŋ naaninjaŋo miŋ be a kaŋ, fo i be wolu le taa la baŋ, ka bo luulunjaŋo to ka taa teŋ, i ye wolu bula. Walla ite le be a jiibee la 10jaŋo, aniŋ woorowulanjaŋo, aniŋ seeyinjaŋo, aniŋ luulunjaŋo, misaaliŋ fee, ka i kono jiibee miŋ diyaata i ye, walla i ye daŋ naani to miŋ laata wolu kaŋ, i ye wolu bula. Lonnaalu ko i be i kono le jiibee la, i ye naani tomboŋ jee. Maadaama i tuubita le, Sariyaŋo ye musu naani doroŋ, a ye a sonta i ye wo le ɲini. I be i kono jiibee la, i ye naani tomboŋ, i ye ɲiŋ toolu bula. Wo mu kiitii doo le ti. Kiitiyo fulanjaŋo, ɲiŋ musoolu, i be i ɲini la waatoo miŋ na a tara misilimeyaa maŋ naa. I la futuwo maŋ siti niŋ misilimeyaa la futuwo la sitoo la. Fo i be i tu la ate wo futuu kiliŋo le kono, fo i ye minnu muta, i be futuu koteŋ ne be siti la hani. Wo fanaŋ, ate wo futuu kiliŋo miŋ sitita, wo kiliŋo wo le be continuer la. Kaafiroo bi jee miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be tuubi la, musu 10 aniŋ wo le dunta misilimeyaa. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ko a ye ko, i kono jiibee, i ye naani tomboŋ, i ye wo toolu, i ye wolu bula. Baadiŋolu, wo bee koolaa, hadamadiŋolu ka i faŋo tawundi, ka haaɲi Ala la. Haa? I ka kuruyaa ke i la buŋ kono niŋ misilimeyaa too la. I ka jeenoo ke i la buŋ kono niŋ misilimeyaa too la. I diŋolu ɲaa la, i baadiŋolu ɲaa la, koridaa bee ɲaa la, duniyaa bee ɲaa la. I ka a fo ko ɲiŋ mu kari la musoo le ti, aduŋ luulunjaŋo loŋ. Wo luulunjaŋo feŋ te naa teema misilimeyaa sonta miŋ na, niŋ a maŋ ke jeenoo ti. Feŋ te naa teema miŋ maŋ ke kuruyaa ti. I sonta ka misilimeyaa too taa, wo le taa jawuyaata hani moolu minnu ka taa cakooli noo kaŋ hoteloo to. Ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a ye misilimeyaa dendeta Ala la diinoo kooma, Alkuraanoo kooma, misilimeyaa kooma, a be jeenoo kaŋ a la buŋ kono. Wo le taa jawuyaata minnu ka taa i noo kaŋ jeena buŋolu to. Allahu subhanahu wa taala ko nte le ŋa i ɲiiɲandi ali ɲaa koto, puru ɲiŋ kamma la ali se soŋ ka wakili dookuwo la ɲiŋ dulaalu ye, aniŋ ɲiŋ dulaalu kamma. Bari ali se a loŋ ko, nte Ala yaa ŋa miŋ maabo ali ye, wo le mu a bee kummaa ti. N be soŋ na, n be denkeneyaa la ko Ala wala te keeriŋ fo Ala kiliŋ, Mansoo miŋ ye a loŋ ko a dalita a ko, kul, a fo i ye ko, ite kiilaa, a fo i la mantoolu ye ko, hal unabbi'ukum. Fo ali maŋ lafi baŋ ŋa feŋ fo ali ye miŋ ye a loŋ ko bi khairin, wo le kummaayaata, wo le nafaa warata, ka tambi ɲiŋ doonu bee la, Ala ye minnu dii ali la duniyaa puru ka a ke ali ye sampuloo ti. Niŋ i ye musoo je, niŋ i lafita arajana musoo la, i ye i la katoo bee ke fo i se duŋ arajana. Niŋ i ye naafuloo je, i se i la katoo bee ke fo i se duŋ arajana. Niŋ i ye palaasoo je, i se i la katoo bee ke fo i duŋ arajana. Niŋ i ye koridaa ɲiimaalu je, i se i la katoo bee ke fo i se duŋ arajana. Niŋ i ye buŋ jaŋolu je, i se i la katoo bee ke fo i duŋ arajana, wo loŋ moo ɲaamendiŋo ti. Moo miŋ ye a loŋ ko naafuloo, aniŋ musoo, niŋ palaasoo, niŋ duniyaa la sooneyaa, a ye a tinna i ye i tee siti ka Ala batu. Puru niŋ i ye i ɲaa biti duniyaa, i si taa yele ɲiiɲaŋ doo kono alikiyaama. Bari hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko wolu ye ite ɲinandi alikiyaama la, a ye te moo le ti miŋ na mantaali waaliita de. N ko niŋ luŋo miŋ na ite ye i ɲaa biti wo luŋ na a banta, ite te wo ɲoŋo je la kotenke. Miŋ be wo ɲoŋo je la, wo loŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a dookuu jaŋ ɲaama, a dookuu jana wo le ɲaama. Ite miŋ ye a la diyaa niŋ a la sooneyaa loŋ, miŋ na niŋ ite faa la dookuwo la, fo i si taa i ɲaa yele wo ɲoŋ doo kaŋ alikiyaama. N baadiŋ, n bee le wo kumakaŋo moyi ɲoo la, wo le keta Imaamoo Lam Tuure ti, a ye kumakaŋ miŋ tandi, niŋ a naata musuloolu kuwo to, ko n bee ŋa a loŋ ɲaameŋ waati tambita, wo diyaamoo siyaata baake. Miŋ keta Imaam Bakasu Fofana, ate ye kuwo ɲiŋ dandi le ka a tandi ko, a maŋ dandulaa ke a la. Wo keta kumakaŋ ti n bee le ye a moyi ɲoo la, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, moo jamaa jamaa le ye a jaabi kuwo ɲiŋ to, ka bayiri ke kumakaŋ na a ye wo miŋ fo. Kayiroo kanoo fo faŋo ŋa wo le soto ali be, n baadiŋ, Ala baraka la lamoo kuu ɲiimaa la.